Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan. Komisi 3 DPRD Banjarmasin memanggil Dinas Lingkungan Hidup Banjarmasin serta perwakilan warga di Komplek Grand Batuah Mahatama, Banjarmasin Selatan. Ketidaksetujuan warga terkait pembangunan TPS 3R di perkomplekan mereka pun sudah terjawab dalam pertemuan ini. Komisi 3 DPRD Banjarmasin memanggil Dinas Lingkungan Hidup Banjarmasin serta perwakilan warga terkait dengan masalah pembangunan tempat pengolahan sampah 3R, Reduce, Reuse, and Recycle di Komplek Grand Batuah Mahatama, Banjarmasin Selatan. Pertemuan yang digelar di ruang Komisi 3 DPRD Banjarmasin dihadiri pula Kepala Dinas PUPR Banjarmasin, Camat Banjarmasin Selatan, serta Lurah jelang kamarian Kamis 12 Oktober 2023. Ibu, ini kekhawatiran kami karena kenapa ini khawatir? Nah, jadi satu bangunan di kami ini di TPS 3R sudah dibangun. Jadi secara tidak langsung kami khawatir kami ingin pun tetap ternyatanya dibangun juga gitu. Jadi ini kan kami mengungkapkan kekhawatiran kami dengan harapan kekhawatiran kami ada respon positif dari pihak pemerintah gitu. Nah, sebenarnya tempat sampah juga itu. Tetapi yang kami bangun ini adalah yang kawasannya sifatnya komunal. Itu tidak benar. Karena sebenarnya dia sudah dijawab kemarin. Ini hanya empat RT saja. Empat RT saja. Yang ada 24 dan 25. Empat RT lah. Empat RT. Nah, jadi 21, 23, 24, dan 25. Dan di pian ini, pian belum menjadi warga RT ya, Pak, ya? Atau belum ada RT-nya, Bu Camat? Eh, Bu Lurah? Bagian dari RT 21, tapi sayangnya Pak RT-nya nggak diundang hari ini, harusnya Pak RT-nya diundang. Kabid Tata Lingkungan Dinas Lingkungan Hidup Banjarmasin, Dwi Nanik M, wayah ditakuni Prima TV, memedahkan ketidaksetujuan warga terkait dengan pembangunan TPS 3R di perkomplekan mereka sudah terjawab dalam pertemuan ini. Karena TPS 3R nang nantinya dikelola kelompok swadaya masyarakat ini harus sedekat mungkin dengan daerah pelayanan, yaitu dalam radius kada lebih dari sepal. Bila nantinya kelompok swadaya masyarakat menyalahi aturan dalam mengelola TPS 3R nang hanya melayani empat sampai lima rukun tetangga tersebut, maka pengurusnya bisa diganti. Dwi Nanik M menyatakan, sesuai dengan peraturan daerah, pengembang memiliki kewajiban untuk membangun TPS 3R di komplek perumahan nang mereka bangun. Jadi nanti kan sudah dikelola oleh KSM, Pak. Kami akan melakukan pengawasan, ya, pembinaan. Nah, nantinya itu KSM ini yang akan membuat rencana kerja masyarakat, Pak. Kayak apa? Misalnya contohnya, oh, ini nanti sampahnya dijemput, ya kan? Oh, setelah dijemput sampahnya nanti dipilah, ya kan? Setelah dipilah nanti ada sisa sampah itu dibuang ke TPA. Sekretaris Dinas Lingkungan Hidup Banjarmasin Wahyu Hardi Cahyono menyatakan, lahan nang akan dibangun TPS 3R oleh pelaksana proyek dari tim fasilitas lapangan Dinas Pekerjaan Umum wan Penataan Ruang Banjarmasin sudah diwacanakan gasan pengelolaan ratik. Ketika dibangun, ini kan ada TFL, ada apa, tim fasilitator lapangan dari PU. Kami pikir mereka langsung aja kewajibannya melakukan sosialisasi. Ketika operasional, tanggung jawab di KSM, tanggung jawab semuanya itu di LH. Perwakilan Forum Warga Grand Batuah Mahatama, M Hasbi Ansari, menyatakan pertemuan ini belum menjawab kekhawatiran warga dari dampak pembangunan TPS 3R. Karena dari notulen itu kami akan menyampaikan ke wali kota kok, dan aku tegas sebagai pribadi, kalau memang ini tidak dilanjutkan, mungkin akan menyampaikan tidak diindahkan, tidak menjawab kekhawatiran kami. Maksudnya begini aja deh. Ya. Dihentikan, minta dihentikan, minta diteruskan, nah, kayak itu aja. Sementara kami akan lakukan upaya hukum. Nah, makanya ini bilanya ini tetap diteruskan, ini kan ini terus diteruskan nih. Nah, kalau diteruskan, apa yang akan dilakukan? Itu upaya hukum mungkin ada rencana. Upaya hukumnya seperti apa? Wah, saya bisa mungkin. Wakil Ketua Komisi 3 DPRD Banjarmasin, Aprijaldi, menyatakan Dewan hanya memfasilitasi pertemuan antara kedua belah pihak supaya didapatkan hasil nang terbaik terkait dengan pembangunan TPS 3R di lingkungan warga. Ini kami mencoba memfasilitasi pertemuan tersebut supaya Dinas Lingkungan Hidup yang berperan dalam hal ini juga bisa memberikan klarifikasi terhadap kekhawatiran yang dirasakan oleh warga. Jadi permasalahannya ada kekhawatiran dari warga dengan adanya pembangunan TPS 3R ini. Kekhawatiran-kekhawatiran tersebut tentang bagaimana nanti pengelolaan TPS 3R ini dikhawatirkan oleh mereka akan menyebabkan bau, terus juga menimbulkan limbah, terus juga menyebabkan adanya penyakit. Kan ini kekhawatiran-kekhawatiran yang bisa kita maklumi, yang mungkin muncul dari benak warga. Makanya dari itu, hari ini Dinas Lingkungan Hidup kita berikan kesempatan untuk menjawab kekhawatiran-kekhawatiran tersebut. Memang tugas dari pemerintah itu adalah menjelaskan, menjelaskan apa-apa saja yang menjadi kekeliruan dalam hal penyampaian informasi-informasi yang beredar di lapangan. Karena dalam penanganan sampah ini memang kita sangat berat. Kota Banjarmasin yang dengan luasan yang sangat kecil ini, salah satu permasalahan yang paling besar itu adalah penanganan masalah sampah. Mudah-mudahan apa yang dilakukan oleh Dinas Lingkungan Hidup ini bisa memberikan solusi bagi penanganan permasalahan sampah yang ada di Kota Banjarmasin.